Croes yn ôl i chi a chroeso cynnes i'r gegin lle mae Dan yn coginio gyda ni a defnyddio cig moch mewn i o'r ffyrdd i ti'n mynd i fod yn neud heddi'n dyfod Dan? Ie, beth ni'n mynd i paratoi pasta. A defnyddio cig moch, tomatos a bach o chili. Ond chili mewn ffyrdd gwahanol, oce? Reit. So beth gyda fi fan hyn ar i ddechrau, jyst bach o cig moch. Fi wedi chwysu bant a fi wedi adio twtch bach o gwin gwyn ato fe i dechrau'r broses i creu saws sy'n mynd i gorchuddio yn pasta ni. Reit. So yn gyntaf ni'n mynd i adio wynwnsyn at y ffrimpan. Jyst mynd i torri mewn fan. Torrwch mor man y gallwch chi. Ond os nad ych chi yn hyderus, trwlwch y trwy peiriant ac gadael chi'r gwaith. I wna'n neud y gwaith drostoch chi wedyn. Torrwch mewn fan. Cillell dda ti'n mynd i fyd i ti? Ie, cillell da, cillell siarp. Chi'n prynu celleddi sy'n ysgafn iawn, dydym chi moyn un trwm. Hwna'r gorau, tip gorau gallai roi. Rhaid i sôn, Dan i sôn cyn dyr egwyl, mae angen i longyfarch chdi, mae yna newyddion mawr yn y teulu. Eilo bach newydd, pwy sy'n cyrraedd? Mae Olivia di cyrraedd, babi bach eto, so yr ail nawr yn y tŷ. A Llundain ni fan hynna, ni gyda'i chwaer fawr, gyda Gefa. Nani, so... O, di wrth i bodd? Oes, nani fach gyda ni'n barod, so O, mae'n ei popeth. Ti'n cael cwsg? Na, wel, fi'n cysgu trwy'n os mae Efal Ander babi, so mae'n Ti'n iawn. Rwy'n dweud, dwi da harddwch nes ymlaen. Fi'n gwrando nasty. Ie, ti wedi dechrau chwsgu bod dim i ffwrdd Wynberg. Do, mewn hwnna. So nesaf ni'n mynd i adio bach o garlleg. Jyst i torri'r garlleg yn fan. Gallwch chi slisio mewn fan, os nag os ydych chi, neu gallwch chi torri fe'n bach mewn man, so ni'n greu'r eich gellu trwy dda. Ydy'r pethau piwre sydd wedi paratoi'n barod yn neud yr un job? Digon da. Digon da, ie. Digon da i defnyddio. Chi defnyddio lot o garlleg ar y tŷ, gallwch yn para wythnos yn y ffridge, a defnyddio bach bob dydd. Digon da i defnyddio. Mewn o'n garlleg ni fyna. Ti wedi defnyddio cig moch fan hyn, achos mae hwn yn rhywbeth. Wedyn ni bod ar... Fan fwyaf hwnna ni rhyw becyn bach o gig moch rhywle yn ffridge, yn does? Ti'n gwybod? Os does eisiau bach ar ôl yn pecyn, sa beth chi'n neud o fe. Rhywbeth fel hyn, digon da. So, chili nesa, ni'n mynd i gadael yr hadau mas. Mae chili yn bach yn eitha twym. Ond hanner chili yn trwy mewn. Am y nifer ni'n mynd coginio fan hyn. Mewn o hwnna. Beth yn mynd mewn i'r potyn yma nawr, fe? Ti'n modd llai o waith? Llai o waith, un potyn. Na beth sy'n eisiau na ti nawr efo twel yn gyda? Un potyn, os bydd y potyn gyda fi sy'n gallu mynd yn y ben, fyddwn ni'n roddio hwnna. Dwi'n eisiau gwneud golch hefyd. So, nesaf ni'n mynd i adio ein tomatos. Tomatos bach sydd fan hyn, jyst i torri'n hanner. Os nad ych chi moyn torri'n hanner, ych chi moyn crunch fach yn fe, twlwch nhw yn y gyfan. Sy'n rhaid torri nhw. Mae'n neis weithiau i gael rai sydd wedi torri, rai cyfan. Mae'n brystio bach ar y gres, dyn. Chi'n gael ymrwyeth. Os nad yw'r un ar gael, tomatos iawn yn neud y tro, tomatos mawr. Digon da, ie. Ond prynwch rai sy'n... Ydych chi'n siŵr bod nhw wedi lliwio digon. Os dim i wath na tomatos sy'n blasu fel dim byd. Chi'n gael... Styrllyd. Ie, so mewn tomatos ni. Nesaf, bys da ni fan hyn ar yw piquant peppers. Chi'n prynu rai yn jaren, chi'n prynu o weithiau gyda fel cream cheese yn y llenwad. Ond y rai hyn nawr, dim byd ynddo nhw. Maen nhw'n barod i fita, a maen nhw'n eitha felus, ond mae cic fach gyda nhw hefyd. Y rai fi wedi prynu yw rai mild, y rai... Lleia poeth. Lleia, ie, ond mae rai twym, maen nhw yn twym. Fe ni fai mor hyderus i chi. Cadw i ffwrdd o hynny. Ie, so dwrnod mewn. Ysgwyd y cwbl lot o. Ni bron o fod yn barod nawr i adio un. Mae'n lliwgar nawr fan hyn, ydw e? Twtch fach o tomato puree sy'n rhaid dod i fe, ond jyst mynd helpu y broses fan hyn ar i tawhau fe bach yn gyflymach. Os bydd oes amser ydych chi'n y tŷ, cogyniwch e bach mwy araf a gewch chi symisiadio tomato puree. Fi'n dod i fe, jyst i helpu gyda amser. A roi ystyr gwyn mewn yn eitha cynnar fan'na, ynddo fe? Do, ond chi'n gweld bod yn sychu mas, dodwch splash fach arall. Dyma bod chi'n coginio y gwyn mas, coginio'r alcohol yn y mas. Na gyd ych chi'n moyn neud. Sy'n rhaid becso gormod wedyn am hwnna. Dyma bod yn berwi. A nesa, jyst i orffen, ni'n mynd i adio bach o spinach. Mae hwn yn mynd i goginio yn rili gloi. So jyst mae'n heinen o spinach mewn i'r pan. Ac yna ein pasta ni. Fi wedi berwi hwn cyn llaw. Bach o olew yn y fe, a mae hwn yn o'r nawr, Ond jyst dwrnod hwn mewn, mae'n twymo fe trwyddo. Bwysig iawn bod e'n twym cyn bod chi'n i fita fe. Felly pan ti yd'r olew yn oed, ti'n stopio rhaid sticio ti gilydd? Chi'n gweld e'n cwpio i bises? Dwi ddim yn sticio. Dyna di reswm. Tip dach fan e. Pydwch yn dod i dŵr, mae'r dŵr mynd i amsugno mewn i fe, ond mae'r olew jyst yn helpu fe i atal ag sticio. So ti'n rhoi'r olew mewn pan i ti'n coginio'r pasta? Coginio fe, a wedyn unwaith i oer i fe, golchi'r cwbl lot bod e'n o'r, a wedyn twtch bach o olew drosto fe. Just glwg o olew yna fe, a ysgwyd yn bwyty, a mae'n barod i fynd. O, dwi'n gwaniaeth pa siap i ti'n defnyddio? Cos fi'n gwybod bod y gyd yn blasu'r un peth, ond mae rai yn un o'n signo mwy o sydd na gilydd. Mwy o sydd, ie. Ond mwy o fflat o'r pasta, mwy o blas chi'n mynd i gad ar y lefel. Chi'n mynd, os oes pasta fod, chi'n gael lot mwy o blas dros i gorchuddio'r gwbl lot. Ond mae'n amrywio. Mae lot rai i wneud a fe chi'n wneud. Twtch o halen, dim gormod. A mae hwn yn barod i weini. So, hwlen gloi.
A mae hwnna, ti'n llythrenol wedi wneud hwnna mewn 5 munud? Mor rwydd i paratoi. Mae'n pasta yn rhywbeth. Dim ond bod chi'n gwneud bach o prep cyn llaw, coginio'r pasta, hwnna yw'r broses mwy o hir, yn gallu creu y saws yma, tra bod y pasta yn berwi beth bynnag. I fe pryd o fwyd i dad newydd yw hwnna? Ie. Jyst i orffen, caws parmesan i gallu chi defnyddio pecorino, rhywbeth caled, okay? Mae bros da iawn, dy fe. Mewn awn dros y top. O, mae hwnna'n edrych yn neis, yn dywe. Byr di. Nawn ni flasu hwnna nes ymlaen. Diolch yn fawr i ti. Gret. Cofiwch